chalak manjaka American bwrwi Sikol khajak bolongo manai 40 din mai machaya bwsabai bolongo khai kalangjago hwnwi samani kahani joto fazil tai chalak bo bahaika chalak manjaka tamni bo sajing bolongo khawi o natok khaikya hadike salanai moni ti kisa kok norok nai tongdi ani channel no payasa. Aw ang salkisa swkang kaisa video swnamani America ni bwrwi khoroksa Maharashtra ni jongolo Sikol khajak mangkha hwnwi afuru o America ni bwrwi kok saimaya wngwi khata kasao swi samani bo Tamil Nadu ni chwla khoroksa bai kajaka hwnwi tai bini bwsai bono o jongolo khai kalangkha tei bo jongolo 40 din mai machaya matongkha hwnwi afuru o bwrwi ni poristiti no nugui bui joto no kharigma hinsacha hwnka sago bahan kwrwi khe bekereng simisi hwnwi tabukhe police investigation khaiwi saimangkha o bwrwi je kahani samani 40 din mai machaya matongkha hwmani omo joto chalak manjakha tai joto natok hwnwi saka tai police ok tebo investigation khaiwi saimangkha bono bolongo khane kebuya bo sajung no bolongo thangwi Sikol khai tongyo hwnwi omo bai kok kasawi phaikya bo ki bija mana bagwi de o natok rok khaikya hwnwi hadeke silane o bwrwi ni porijoy tamo tai bo bahaike chalak manjakha bini bumung saimangkha Lalita kai hwnwi bo America ni khoroksa borok bo 10 bochor swkang Tamil Nadu India o phaimani bo khoroksa belly dancer tai India o yoga swrungna bagwi bo Tamil Nadu o phaimani jefuru police pono bolongni uddar khaimani pore hospital o ohorka tai o news international wngma bai Bharat Sarkar ni sakao bo America ni dutabas rokni kaisa chap tongmani o case no tatatari solve khaiwi doshi rokno sasti rinani bagwi omoni bagwi police rok kaham kai investigation khaimani pore bolongo bini kaisa bag mangkha a bag o 31,000 rang tai tablet phone kaisa tai bini passport tai loge aadhar card mangkha amo bai police rok wanajaka bini aadhar card no nugui tai jotoni bwkhak no kaisa swngmung achakya bo bahaike bolongo 40 din kwthang tongmangkha amsuk poso pakhi rokni bisingo amono jotoni kaisa swngmung amo bai police bo swi samani koktwi bini bwsai bono Madurai rail station ni simi o bolongo tubi phaiwi khairi phaini samani police rok Madurai rail station o thangwi CCTV footage check khainai kya kintu aro bini bwsani ba bini kunu footage manliya amo bai police rok bini bwsani o swngna bagwi Tamil Nadu bini tongmanogo thangwi swngwi kya aro thangwi police rok saimangkha o Lalita kai America bwrwini kunu bwsai kwrwi hwnwi bo kajak jagya tai bini bwsai bono bolongo Sikol khai kalango hwma bo joto chalak manjakha tai police rok tebo saimangkha bo mwdui hai batimung tabuk wasiya agibo bo Tamil Nadu o 2020 o mwdui hai bolongo thangwi Sikol khai tongkha afuru hwnkhe o news amsuk kasaini bagwi kebo saimaya kintu tabukhai o news media o kasma bagwi viral wngwi thangkha o khobor tabuk police investigation khaimani pore kasawi phaikya hwnkhe norok bo saimani o American bwrwi Sikol khajak bolongo manani tamo kubui tamo chalak hwnkhe norok ani video no chajakhe like share khadi tai ani channel no chajakhe subscribe khadi tebo kwtal video rok manani bagwi।